سيدنا المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. أصحاب الفضيلة, para alim, para ulama, para masyayikh, wa nakhussu bidzikri dâ' ajunan Kiyai Imad, dâ' ajunan sè sanget abdhina ta'zimi terhormati, ajunan sè molja Kiyai Imron, Kiyai Wafur, sarengngan sadhâjâ para alim, para ulama, para seppo sè sami-sami hadir dâlem kasempadhân ka'dinto, dâ' ajunan sè sanget abdhina ta'zimi terhormati, para asatidz, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para wali morèd, undangan, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ungkapan alhamdulillahirabbil alamin nandhâ'aghi pamojhi kaulâ ajunan dâ' ka hadratèpon Allah Azza wa Jalla. È kasempadhân malem mangkèn ka'dinto, kaulâ sareng padâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè rajâ taufik, èparèngè rajâ partolongan, rajâ hidayah, rajâ maona langsung dâ' ka sèttong kabulâ, khusussa sè akompol malem mangkèn. Kasempadhân sè sanget molja ka'dinto, berarti Allah aparèng kasempadhân dâ' abâ' kaangghuy nambâi katakwaan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, èterrossaghi, yâ, Bu. Ma' ghi' bhuru bâdâ sè to'-koto' kèyaè nè'-kènè', ko. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ bisa membaca, karo mon kadhung meddhem ta' ngatèlaè ghulâ. Padâ, ghi. Mangkèn kaulâ ajunan akompol malem mangkèn bâdâ rajâ hikmah sè nomer sèttong. Insyaallah abâ' akompol malem mangkèn ollè ridhona Allah Subhanahu. Sè nomer duwâ', akompolla kaulâ ajunan bhâkal ollè rahmatta Allah Subhanahu. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto akompolla abâ' malem mangkèn bângaseppo kaulâ ajunan sadhâjâ. Kong-langkong abâ' sè adhimpok malem mangkèn, è dhetik ka'dinto, neng mennit ka'dinto, malem sè molja ka'dinto, insyaallah kaulâ ajunan bhâkal èsapora. Amin, ya rabbal. Mangkèn la sobung corona tèngghi, Pak, ghi? Corona ampon mangkèn la matè. Apa-napa corona la towa. Taon sabbhân ghulâ èonjhâng dhi ka'dinto gagal gara-gara bâdâ, mangkèn dhâbuna olama, corona nget-nengnget, corona la nyala dâ' sadhâjâ ommat, khusussa Indonesia, tapè alhamdulillah mangkèn corona èco-koco bi' rèng Madhurâ. Apa-napa kè ajunan ma' mator èco-koco, karna corona mangkèn bi' rèng Madhurâ ta' èkèdingngaghi, walaupun taon sabbhân ka'dinto sobung pangajiyân, kèng karna patona ommat ra'yat dâ' pamarèn. Tako' napa enten ka corona? Ka'amma tako' ka corona bân ka Allah? Pakompak ghâllu mon èterrossaghi, kemma tako' ka Allah bân ka corona? Tako'an ka Allah. Ma' kol 3 Isra ngella tellor, ngella tellor. Tinggi congo' apa èbhânten ghulâ, ma' Isra ngella tellor. Apa bâdâ orèng rembi'? Bâdâ orèng rembi' tinggi congo' kalagghuna bânnya' ghighina. Bâdâ bhâji' bânnya' ghighina. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, ternyata malem mangkèn, alhamdulillah, Kè Imron bisa marabu kaulâ ajunan dâ' ka'dinto majelis. Kè Imron bisa arasolè potra-potrè kaulâ ajunan. Sè ka'dimma potra-potrè kaulâ ajunan selama sataon nampung èlmo, narèma èlmo dâri ghuru ka ghuru, dâri ghuru ka morèd ètarèma èlmona. malem mangkèn ètasyakkorè, malem mangkèn èrasolè, malem mangkèn èsalamettè. Berarti acara ka'dinto para rabu, bânnè acarana para ustad, bânnè acarana Kè Imron, murni acarana wali. Aponapa ma' saka'dinto? Karena du'a malem mangkèn para rabu sè èkaterro ka'dinto du'a. Ternyata du'a sèttong-sèttongnga du'a sè palèng bisa ètarèma, sè ghâmpang ètarèma, èngghi ka'dinto du'ana orèng sè padâ. Malem mangkèn ajunan adu'a dâ' Allah, pènta, "Ya Allah, ana' abdhina nyarè èlmo è lembaga ka'dinto. Mondhut èlmo bân barokah dâri ghuru è ka'dinto, dhâddhiyaghi na'-kana' sè soleh, dhâddhiyaghi na'-kana' sè solehah. Amin, ya Rabbal." Mon dhâddhi orèng sè soleh, Bapa', dhâddhi orèng sè soleh, Ibu sadhâjâ ka'dinto bhâkal abhâktè dâ' Allah, abhâktè dâ' Rasulullah, abhâktè dâ' ka ghuruna, kong-langkong bisa abhâktè dâ' orèng seppo. Ta' sehat, para rabu. Èyangghuy malolo. Teppa'an paju, èyangghuy malolo. Bâbâri' ka'dinto ghun-laghun bhâi duwâ', bâghellâ' èssè, alhamdulillah, sampè' nyaèna berangkat ghi' buru paghi' ngoca'. Berangkat polè, Bi', iyâ arapa? Salam, Bi', ko. Ka sapa? Salam ghâllu ka tuan rumah, soro jhâ' lem-malem, èko. Èsoro jhâ' lemma, paghi' ngoca', "Ba'idun fi aini wa qaribun fi qalbi." Jauh di mata, dekat di hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Kapan malem ghulâ nyongop ka compo', bâk malarat, labâng ta' dhâggi' bukka', tok-tok labâng, mè' dhuli bukka' labângnga. Ponapa, Bi'? Aya' lè-ollè nompa'a, èko, Bi'. Tako' dumpa ro kana'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata malem mangkèn para ajunan akompol è ka'dinto majelis, akompol è ka'dinto tempat tojjhuwân somowa polè, èngghi ka'dinto dâ' remma ana', dâ' remma pottrè, kaulâ bân ajunan sè andi'â èlmo bara'. Dâ' remma ana' sè andi' èlmo manfaat, dâ' remma na' poto sè andi' èlmo barokah, mon coma pènter bapa', mon coma alèm bapa', mon coma terro juara, terro piala, terro piagam ta' ghâmpangnga, tapè palèng malarat bapa' èngghi ka'dinto, dâ' remma na' poto sè andi' èlmo manfaat, dâ' remma na' poto sè andi' èlmo barokah, mon tanpa ollè barokah dâri ghuru. Tanpa ollè du'ana ghuru, mon na' poto ka'dinto lancang dâ' ka ghuru, maka ka'dinto sèttong tandhâ jhâ' èlmona ta'. Maka ghulâ ajunan ka'dinto intina èngghi ka'dinto, "Ij'al ilmaka," dhâddhiyaghi èlmona bâ'na jârèya milhan aropa'aghi bujâ, "wal adabu daqiqan," bân dhâddhiyaghi rèng talambâ tèmor, iyâ jârèya tatakramana bâdâ neng posisi dhâddhi teppong. Dhâddhi onèng ka teppong, Bu? Bârnana teppong napa? Potè. Kè'-lakè'an teppong bârnana napa? Biru èkowa, ghânjhâk ro la. Apa' kasè lopot ro, ma' bâdâ teppong biru. Èkèn ma' kè. Kèng ghulâ mangkèn atanya'a pong ghi' ghu-lagghu. Terro atanya'a sè bisa jawab, HP bâgiyâ marè. Pasèra nyamana rajina Nabbhi Daud? Ayo, sè kemma mon lakar la pènter, Ustad. Nèka bâgiyâ rè. Pasèra asmana rajina Nabbhi Daud? Adâ' tao? Ghulâ ajâwâb, mon sampèyan tadâ' ajâwâb, kèng nèka ta' bâgiyâ nyamana rajina Nabbhi Daud, Bun Daud. Ko' padâ ta' tao kèya. Mon dinna' bâdâ Samsuri, nyamana sè binè' sapa? Fatimah. Dhing la andi' ana' ènyamaè Bun Samsu. Ta' padâ bân Nabbhi Daud, ghi' bhuru koca-koca teppong biru. Satèya la lola kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. La dhâbuna olama è rèng talambâ tèmor, è santrèna Kè Imron, dhâddhiyaghi èlmona bâ'na jârèya bujâ, bân dhâddhiyaghi tatakramana bâ'na jârèya sebagai teppong. Artèna dâ' remma, orèng aghâbây ti-oti ka'emma bujâ, ka'emma bânnya' bujâ bân teppong. Pakompak kemma bânnya' bujâ bân teppong. Mèla dâri ka'dinto walaupun bânnya' èlmona, tapè ta' andi' aturan, bânnya' èlmona, tapè ta' andi' tatakrama, èkalè bân orèng laèn, ta' cocok dâ' orèng laèn, ta' èpojhi bân orèng laèn apa-napa, karna orèng ghellâ' ta' ta' andi' aturan, walaupun alèm sakalè, walaupun bânnya' pangonèngnga, tèngghi èlmona, pènter, cerdas, tapè ta' andi' aturan, padâ bân sè ghi' bhuru orèng aghâbây jhâjhân, kodhu lebbi bânnya' teppong ètèmbhâng bujâ, mon bânnya'an bujâna ta' nèng nè'mataghi. Dâri ka'dinto parlona ghulâ bân ajunan, bânnè coma nyarè kapènterran, bânnè coma nyarè kacerdasan, tatapèna sè partama èngghi ka'dinto bâdâ dhâbu, "Al-adabu a'la natijatan minadz dzaka'," bahwa tata krama ka'dinto jauh nilainya lebih tinggi ètèmbhâng kecerdasan. Alhamdulillah. Kor pabhâghus akhlakka, pabhâghus akhlak dâ' Allah, pabhâghus akhlak dâ' Rasulullah, artèna dâ' remma imtisalul awamir, wajtinabun nawahi, sadhâjâ parèntana Allah èlakonè, sadhâjâ laranganna Allah èjhâuwi, saka'dinto ghulâ bân ajunan betul-betul dhâddhi na' poto sè abhâktè dâ' orèng seppo duwâ', abhâktè dâ' ka ghuru. Amin ya rabbal. Coma para rabu rahimakumullah. Walaupun ghi' bhuru abdhina mator dâ' ajunan, "Morèd, bânnè berarti ajunan ka'dinto bân dhân ghulâ èlarang ta' èbâghi pènter. Bânnè berarti èlarang ta' èbâghi cerdas," bhunten saka'dinto, Bapa'. Tapè kaulâ bân ajunan sè terpenting kodhu ongghu-ongghu tè-ngatè neng masalah kacangkolangan. Ponapa cangkolang? Bilâ abâ' langka dâ' ka ghuru, ta' na'zim dâ' ka ghuru, ta' ngormat dâ' ka ghuru, ka'dinto ta' bhâkal terpuji, Mon soal kacerdasan ka'dinto memang kodhu. Sè bisa cerdas ka'dinto kodhu semangat. Maka bâdâ dhâbuna ulama, "Kam min ajzin, wa kam nadamin, wa kam haya'in, jamma tawallada lil insani fil kasali." Bânnya' orèng arassa dendam dâ' abâ'na dhibi'. Bânnya' orèng arassa kasta, bânnya' orèng arassa malo, bânnya' orèng arassa bâji' dâ' abâ'na dhibi'. Timbul dâri ponapa èngghi ka'dinto? Jamma tawallada lil insani fil kasali. Masa ajhâr, masa odi' dhâddhi orèng sè sengka ponapa, para rabu? Conto saos. Èngghi ka'dinto bâdâ tello' orèng per kelas juara. Juara sèttong, juara duwâ', juara tello'. Ma' bisa juara apa-napa? Sè bisa juara ka'dinto sabâb semangat, para rabu. Pènter, abhâreng bân, tapè makè pènter mon ta' giyat. Papènterrè orèng tapè ta' giyat, ta' mutlak, ta' musyawarah, ta' jam belajar, gagal. Bisa èkamennang èngghi ka'dinto orèng sè bhudhu tapè semangat bân giyat. Alhamdulillah. Padâ bân lambâ', orèng sè dhâddhiyâ presiden ka'dinto, para rabu. Orèng sè terro dhâddhiyâ pejabat ka'dinto kodhu ana'na rèng kottha, kodhu orèng sè soghi. Alhamdulillah mangkèn. Pottrana rèng Tobâi, pottrana rèng Nongkèsan, pottrana rèng Talambâ, bânnya' dhâddhi ABRI, bânnya' dhâddhi DPR, bânnya' dhâddhi MPR, bahkan pottrana orèng pelosok dhisa akadhi Bupati Sampang di antarana orèng-orèng sè ètinggal rèng seppo lakè', tapè punya kemauan, punya cita-cita yang tinggi. Akhirnya bisa dhâddhi DPR RI, di kemudian hari acalon polè sebagai Bupati Sampang, bisa dhâddhi, ta' kasambu' mon hal semacam ka'dinto apa-napa, karena sebatas lingkup neng daerah saos, tapè bâdâ orèng nomer sèttong èngghi ka'dinto aropa'aghi Bapak Presiden sè anyama Jokowi ka'dinto ana'na tokang mebel, Pak. Ana'na tokang mebel, lambâ' ka'dinto ta' ghâmpang dhâddhi presiden. Mon bânnè orèng-orèng lakar ana'na ABRI, ana'na TNI, ana'na pejabat-pejabat yang terkenal. Tapè alhamdulillah, ètakdir bân Allah, walaupun rèng seppona ka'dinto orèng-orèng tokang mebel, aghâbây korsè, aghâbây lomari, tapè bân Allah ètakdir dan dengan kesemangatnya bisa dhâddhi. Ka'dinto para rabu rahimakumullah. Dhâddhi kaulâ bân ajunan kor andi' cita-cita, insyaallah rèng Talambâ Tèmor ghu'-lagghu' bâdâ sè dhâddhi bupati. Amin ya rabbal. Bâdâ sè dhâddhi polas bi' takdir bân Allah. Oh, cèlo' kè. Masa' mangkana ka'dinto? Masa' abdhina bisa dhâddhi presiden? Masa' bisa dhâddhi bupati? Masa' bisa dhâddhi DPR? Ka'dinto ampon aturan Allah. Tapè abâli dâ' èlmo. Al-ilmu bit-ta'allum, la bin-nasab. Èlmo ka'dinto kodhu ajhâr, para rabu, kodhu. Ajhâr kalabân giat, kalabân semangat. Insyaallah mangkèn berapa banyak ampon sè terkenal-terkenal. Orèng afal Qur'an 30 juz, orèngnga buta. Secara hukum akal, jhâ' la mata buta. Dâ' remma ma' bisa afal 30 juz. Bâdâ'â santrèna Kè Imron sè normal panèngala duwâ' ka'dinto afal Qur'an. Sobung ta' ghi, Pa', ghi? Ma' ajunan bhâi Suni ta' afal, to. Kèng alhamdulillah, ghulâ andi' ana' duwâ', mangkèn sè towa'an omor 6 taon afal du juz, pon. Binè', alhamdulillah. Tanya'aghi bi' tatangghâ, "Juz ponapa'an, Ra?" "Juz melon, juz mangga." Dhi-budhina kojas juz. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu rahimakumullah, ngèrèng, dhân kaulâ bân ajunan abâli dâ' inti, ropaèpon abâ' kaangghuy dhâddhi samporna kodhu betul-betul giat, alhamdulillah. Pasèra sè giat ka'dinto, kè? Èconto'aghi bhâi Suni molaè taon-taon sabellumma. Nyonto'aghi dâ' jari-jari lèma' ka'dinto, Bapa'. Bâdâ pol-empol, bâdâ toju' duding, bâdâ toju' tengnga, bâdâ toju' manès, bâdâ thèk-enthèk. Harus bersatu, harus semangat, harus kompak untuk bisa nyambu' dâ' butèr. Mon butèr ka'dinto èjhâmbu' bân lèma' jari ka'dinto, maka orèng adhâ'âr ceppet sampè'. Alhamdulillah. Tapè coba neng duwâ' jari, pol-empol bân tonju', sè tello' la ta' aghuli sakalè, adâ' kasemangatanna, sarèt nyambu' nasè', makè kennyangnga, makè sampèya. Abit. Abâli dâ' conto ghâmpangnga polè dhân kaulâ nyonto'aghi dâ' roda tiga. Ponapa kendaraan rodana tello'? Beca'. Beca' ka'dinto para rabu termasuk rodana tello'. Iyâ, adâ' duwâ' è budi sèttong. Lagi pagi. Maghâ' ta' patè semangat, kan. Sè è attas teng-peddhenngan, è bâbâ dhep-kèdhebbhân, kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhân kaulâ paya ka'dinto. Coba èconto'aghi ma'lè semangat. Bahwa roda tello' ka'dinto è adâ' duwâ', è budi sèttong. Dhân kaulâ nyonto'aghi, yâ. Bâdâ roda è kanan. Ka'dinto posisi roda harus bânnyeng kabbhi. Kodhu ghâli kabbhi. Sè è kanan ghâli, sè è kacèr ghâli, sè è budi ghâli. Tapè ketika bâdâ roda sè è kanan ka'dinto ghâli, sè è kacèr lèca', artèna ta' èssè angèn, dâ' remma ajhâlân. È adâ' bânnyeng kabbhi roda, tapè è budi kèpa', dâ' remma ajhâlânna aghâliyur, Bapa', malarat dâpa' ka tojjhuwân. Dâ' remma pasèra sè anyama ban kanan, ka'dinto ban kanan para rabu èngghi ka'dinto ustad. Ban kiri pasèra? Morèd. Ban budi pasèra? Orèng seppo. Kor sè tello' ka'dinto padâ bânnyeng kabbhi, Bapa'. Ban kacèr bânnyeng, ban kiri bânnyeng, ban kanan bânnyeng, ban budi bânnyeng. Ketiga-tiganya guru semangat. Morèd semangat, orèng seppo duwâ' semangat, èsothok roda duwâ' sè è adâ' ka'dinto bân sè dâri budi, maka akan cepat pada tujuan, bhâkal dhuli dâpa' dâ' tojjhuwân. Amin, ya rabbal. Tapè èbâli'na polè, mon sè è budi ka'dinto lemma, mon sè è budi ka'dinto kèpa', Bapa' bâ'na, ta' bhâkal tercapai, tapè dhân kaulâ yakin, walaupun ka'dinto termasuk perdana dhân kaulâ tor-mator dâ' ka wali morèd è ka'dinto, berarti sèttong buktè jhâ' wali morèd, jhâ' masyarakat è ka'dinto, jhâ' morèd è ka'dinto, bahwa alumni è ka'dinto betul-betul arso'aghi memiliki dengan adanya lembaga è ka'dinto. Contona, cètha' anyar. Alhamdulillah. Ghulâ ri'-bâri' kaonjhângan ka'assan, ka'ro. Obo, madrasana bir-talabir, Pa'. Alhamdulillah, maso' ka Talampo Tèmor, kaghunna Kè Imron. Ma' polè madrasana, sampè' ka jeddhing è pasaragaman. Cèt apa rè, è dimma sè mellè, mon ta' kèng karana ngobângè ta' kèra bâdâ. Tapè mala makè ngobângana, mon ta' lakonè ta' kèra nèmpèl bâdâ neng tembok, ta' bhâkal rapi samacem ka'dinto. Tapè kalabân kakompakannya, alhamdulillah, tapè dhân ghulâ messen, jhâ' coma paghântheng tembo'na malolo, jhâ' coma paghântheng gheddhungnga malolo, jhâ' coma paghântheng mosollana malolo, tapè kodhu paghântheng essèna. Amin, ya rabbal. Mon coma tampa' di luar ghântheng, Tapè di dalamnya ta' essè'è, tadâ' essèna, tadâ' sè asakola'a sabungkunana bapa' pangapora dâri ka'dinto dân kaulâ mator, yo', jhâ' sampè' kosong, dukung sehingga pendidikan lembaga sè bâdâ è ka'dinto semakin tahun semakin tatawwur, semakin tahun semakin berkembang, kemudian hari manfaatnya akan kembali pada wali morèd, akan kembali pada masyarakat, bhâkal abâli dâ' ka sadhâjâ lingkungan è ka'dinto. Amin ya rabbal. Dâri ka'dinto para rabu, cita-cita, kor ongghu-ongghu cita-cita ka'dinto ngattas. Allahumma sholli ala Muhammad. Kor ongghu cita-cita ka'dinto kowat, Bapa'. Insyaallah, èconto'aghi, yâ. Lambâ' ka'dinto bâdâ sèttong orèng lakè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Èterrossaghi, bâgi. Bâdâ sèttong orèng lakè', ana'na orèng tanè, ana'na orèng ta' andi' sakalè, terro dâ' ana'na rajâ, karna ana'na rajâ binè'. Jhâ' ru-kabhuru engko' ghi' ta' dâpa' la jâwâb. Ta' raddhin apa, Rabu? Raddhin. Lah, padahal ana'na rèng tanè terro ana'na Jokowi. Sala'an ta' andi' terro ana'na Joko. Secara hukum akal, secara logika, ma' polè ghulâ bân ajunan entar ka ana'na Jokowi. Ana'na pembisnis sè talambâ palèng soghi, belum tentu. Ta' ghi, Pa', ghi? Akhèrra dâ' remma, iyâ ghâmpang mon terro èkendhâ'âna ana'na Jokowi. Bâca ghuna-ghunana. Ponapa kè sè èbâcaè? "Kullu amrin dzi balin min sahbihi wa ahbahi minal khair. Dzikrullah." Niat ingsun amatek aji-ajiku karè agung. Sun sebutkan ing pucuk rambutè Fatimah. Mènta nèser-nèser, mon ta' nèser-nèser dhibi' kowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ma' èkopa'è ghudhârâ, iyâ. Lah, mon ternyata terros ta' èkendhâ'i dâ' remma, lagghu' nyarè bâto bhuju' tello'. Pas sampa'aghi ka Fatimah, jhi insyaallah noro' makè bân Maman. Lah, ternyata sè ana'na rajâ ka'dinto, para rabu, sè terro ka ana'na presiden, sè terro ka ana'na rajâ, ana'na rajâ sè raddhin ka'dinto dâ' remma. Dâ' remma sè èkaandi'â sèngko'. Dâ' remma engko' sè terro, akhèrra terpaksa, para rabu, dengan baju compang-camping, angghuyan sè ari-bâlâri, ta' koca'an bâlâkka, maso' ka istana, ta' bâgi bân ajunan rajâ, dâ' emma' bân mangkèn dân kaulâ kèng terro nyabisa ka rajâ. Èpaksa maso', dhing la maso' dâ' rajâ, toju', bâdâ apa, Cong? Ana'na sapa bâ'ân? Ma' dâ' enna', Cong, andi' parlo apa bâ'ân dâ' enna'? Parlona bâ'na apa? Bâ'na dâri dhisa apa? Ra'yatta sapa? Abdhina ra'yatta ajunan. Andi' parlo apa? Abdhina andi' cita-cita sèttong, Rajâ. Apa? Abdhina kèng ta' terrona, ta' èstona dâ' pottrana ajunan sè raddhin ka'dhissa'. Ro ollèya ana'na ra. Mangkana dân kaulâ messen bâgiyân binè'an è ka'dinto. Padâddhi bhunga, onèng bhunga ghi' sampèyan. Onèng ka kembhâng. Kembhâng ghânèka nè, ècontowaghi para rabu. Kaulâ jhâ' sakejjhâ' nèka èston. Nah, ina marèn pas kènèng ghibâ bi' engko' ka roma rèya. La bhunga, dhing kaulâ alonca' dâri carèta ghâllu sakejjhâ', sopajâ binè'an ka'dinto semangat bân bâgiyân wali morèd mon andi' pottra, sènga' jhâ' sabâ' warna lowar. Padâ bân bhunga, dâ' remma kata pepatah, "Jadilah kau bunga di dalam kaca, sedap dipandang apalagi dipandang. Jangan jadi bunga di pinggir jalan, mudah dipetik apalagi disentuh." Èngghi napa enten? Dâ' remma artèna maksod, "Jadilah kau bunga di dalam kaca, sedap dipandang apalagi dipandang. Jangan kau jadi bunga di pinggir jalan, mudah disentuh apalagi dipetik." Kaulâ bân ajunan mon andi' ana' binè', andi' pottra binè', lebbi khusus binè', sabâ' neng pendidikan, sabâ' neng madrasah, sabâ' neng pondhuk pasantrèn, lè-molèna ghi' asalla ta' towa kodhungan, lè-molèna ghi' asalla ta' towa beddhâ'ân, marèn dhi pondhuk langsung èkatèla', sapa molèyan ghellâ'? Ana'na Bun Bunima, ngèntarè bi' Badrun, "Mayu, Ma', wa' ana'na Bun Bunima la rajâ." Alhamdulillah. Raghâb ta' raghâb? Saè ta' saè? Maghâ jârèya mangkana abâli ka ana'na rajâ. Èbâ'na rajâ, "O, Cong, bâ'na ma' terro ka tang ana' apa sè èambâ'âghina bâ'na? Sobung rajâ abdhina kèng la pas bâdâ juntrong, ta' terro dâ'." "Oh, bisa bâ'na, Cong, ngaollè dâ' tang ana' rèya, Cong, kalabân sarat sèttong." "Ponapa, Rajâ?" Bâ'en kodhu ollè mottèyara, Cong. Tapè mottèyara jiyâ ciri-cirina rèya'-rèya', kèng tempatta, Cong, bâdâ è dâlem tasè', bun bâbâna tasè'. Molè ghâllu, Cong, mon bisa ngaollè mottèyara jârèya, onèng mottèyara, Pa'? Mon sè ètoghu ghâllu mayu montèyara ro kana. Mottèyara ka'dinto permata. Aghâ' yakut para rabu. Ternyata molè sè lanjhâng ka'dinto. Buh, dâ' remma, yâ. Molè ngonè cantèng para rabu. Ngonè cantèng dâ' compo' ngibâ cantèng. Saamponna ngibâ cantèng entar ka pèngghir tasè', ngoras tasè' bân cantèng. Èkoras terros bân ghu-lagghu. Dâri ghu-lagghu sampè' lem-malem èkoras èntarè bi' orèng. Enjâ' apa bâ'na, Cong? Sè èlakonè ma' negghu' cantèng, ngorasa tasè'. Secara hukum akal, jhâ' la tasè' èkoras bân makè mesin bârâmpan polo ta' kèra mampu. Apa tojjhuwân bâ'na, Cong? Terro ma'asa tasè'. Arapa? Terro ngala' mottèyara sè bâdâ è bâbâ. Oh, rèng ghilâ. Rèng jhâ' la tasè' salam alam makè cantèng. Èkoras ghilâ na'-kana' rèya. Kèng tabèngsor na'-kana' rèya. Akhèrra dâ' remma, onèng-onèng teppa'na cantèng èangka', notta' aèng, abâliyâ polè ka aèng pangèdingan. Polotthèk èkowa. Saamponna ècongngo', ternyata mutiara berwarna merah. Èjhâmbu, "Oh, alhamdulillah, tang cita-cita tercapai. Mon satèya engko' ngèbâ mutiara." Dâlem kabâdâ'ân pakaian becca, dâlem kabâdâ'ân abâ' mello, berangkat ètegghu' mutiara. Engko' harus dâpa' dâ' istana, engko' kodhu dâpa' dâ' presiden, engko' kodhu dâpa' dâ' raja. Akan tercapai tang cita-cita. Mon satèya sarat engko' andi' mutiara. Alhamdulillah. Ghibâ ka raja. Lagghu' pola bâdâ rèng Talambabun Tèmor. Terro penasaran ka rèng binè' terro èkaollèya, pas nyarè mutiara. Mon ta' nemmo la pas ngèbâ bâto. Akhèrra para rabu rahimakumullah, dâpa' ka istana ongghuwân, Cong. Èngghi, ollè ongghu sarta èngghi. Dimma coba bukka'. Subhanallah, ternyata mutiara langsung dari Allah Subhanahu. Tidak boleh tidak, tidak bisa berpaling. Seorang raja kaangghuy bisa ngaollè ana' ghellâ' dâ' ana'na raja. Raja ta' bisa mungkir hal semacam ka'dinto. Ana'na kodhu pakabin kalabân janji sè èadâ' kor sarata mas kabinna, Cong, mutiara sè bâdâ neng dâlem bun-dâlemma tasè'. Padâ bân ka'dinto para rabu èlmo secara hukum akal. Ko' ta' mampu, ko'. Engko' ta' bisa hafal Qur'an. Ko' ta' bisa maca kètab sè tadâ' harkatta. Engko' ta' bisa dâpa' ka mantek. Engko' ta' bisa dâpa' dâ' balaghah. Engko' ta' bisa dâ' kaidah. Engko' ta' bisa dâ' faraid. Engko' ta' bisa mutus hukum. Can pasèra. Oh, jhâ' ko' karo ana' rèng Talambabun Tèmor. Engko' ana' rèng Ghâlidhighân. Ah, itu bukan masalah. Tapi cita-cita yang tinggi, ghulâ bân ajunan bhâkal tercapai. Amin, ya rabbal. Semacam ka'dinto, Bapa'. Abâli dâ' conto ka'dinto intina, Bapa'. Kor ajunan betul-betul samè. Bân kanan, bân kacèr, bân budi. Padâ giat, padâ merasa memiliki, padâ betul-betul mendukung. Tidak ada yang menjadi provokator, tadâ' sè marosaka, tetap sama dan semangat. Maka lembaga pendidikan è ka'dinto, potra-potrè kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng-orèng sè saè kabbhi. Amin, ya rabbal. Ta' lepas dâri ka'dinto bâdâ Banyanyar, bâdâ Panyebbhân, bâdâ Karangduren, bâdâ Sidogiri, bâdâ Lèrboyo, bârâ' ka'dinto. Sè penting ajunan semangat. Walaupun coma sebagai orèng tanè, walaupun abâ' ta' andi' pas-pasan, insyaallah ta' dâpa' dâ' Yaman, ta' dâpa' dâ' Messer, cokop ghân Sidogiri, insyaallah. Tapè kuncina kodhu ollè barokana kor ollè barokana ghuru, insyaallah bhâkal saè. Amin, ya rabbal. Itu cita-cita, Bapa'. Jhâ' abâli dâ' pendidikan, dan kaulâ parlo mator dâ' ajunan, abâli dâ' pendidikan dâ' ka lembaga semacam ka'dinto, insyaallah ana' ka'dinto dhâddhi orèng-orèng sè saè, ropaèpon èngghi ka'dinto, saampon abâ' ka'dinto lulus, saampon abâ' kalowar dâri ka'dinto, pertama èngghi ka'dinto kodhu betul-betul tetap ada kesinambungan, ada hubungan kalabân ghuru. Conto ka'dinto, sound system. Sound system, salon bân power. Ka'dinto ada hubungan langsung. Mon jhâ' sakènga sound system ka'dinto bân power ta' ahubungan, ponapa hubungan? Ka'dinto kabel. La kabel ka'dinto kodhu bâdâ hubungan bân ponapa? Kodhu bâdâ hubungan bân setrum. Setrum ka'dinto sè kalowar dâri ponapa? Èngghi ka'dinto sè kalowar dâri, la, molaè dâri diesel. Sènga' jhâ' ojo, iyâ, kèng polana bâdâ sèngko' ènca'na operator. Makè bâdâ operator, Bapa', mon tadâ' salonna ta' kèra. Tapè mon la salonna ghântheng akadhi ka'dinto, bâdâ power, bâdâ ampli, bâdâ stapol, kemudian bâdâ diesel. Diesel ka'dinto kodhu bâdâ sè odi'â, kodhu bâdâ. Mon bânnè bensin, solarra ka'dinto malancar ghâllu, Pa'. Essè'è, mon karo sakonè' solarra amonyè, odi' mon odi'. Ketika sowara èkejjhut bân bâisuni, maka lampu kètebbhân, mon ta' ontong langsung jegglek, langsung dâ' remma, bensin kodhu penno, solar kodhu penno, diesel langsung èsalèngèr. Marè èsalèngèr, awas, hati-hati, jhâ' ta' santa'. Bukka' ghân sakonè' sè nyama, ponapa nyamana, terpoter ka'dinto, baru dengan kestabilannya, insyaallah, akan sampai dâ' tojjhuwân. Amin, ya rabbal. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasi. Al-Karami kaulâ sadhâjâ ommatta sèyang malem sè èpènta, moghâ padhâ salametta ngaollèya anta ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Para rabu rahimakumullah. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, kor andi' kasemangatan, lebbi morèd, morèd, morèd sadhâjâ. Dan kaulâ nyonto'aghi, yâ. Sanos serrèng conto'aghi padâ bân kata', Pa'. Kata' ka'dinto para rabu rahimakumullah. È sekitar ka'dinto nambhârâ ojhân rajâ, maka bâdâ la'-kolla'an bhâkal èkennengngè ka kata'. Ternyata è mosolla bân marèn maghrib bâdâ orèng ngajhi. Lam jhâbâr lam, bâ' jhâbâr bâ', lam bâ'. Bi' orèng ngajhi. Wih, lebbi rapa' ka sènè' kènè'. Bi' ustad dâri cengngella morèd, maka dhân kaulâ mèkkèr, palèng rajâna ghânjhârân èngghi ka'dinto orèng molang Al-Qur'an, Pa'. Abu Sir ma'afala sè mabisa huruf hijaiyah sè 28 ka'dinto nyangsara, Pa'. Nyangsara, pokok dâgâ kodhu kabhusan ongghu. Tapè ketika sampai, ka'dinto betul-betul pahala yang kelak akan diterima dâ' ka ustad sè ngajhâr lip-alipan. Mon coma bânnè nahkir dhân kaulâ, mon coma kètab konèng coma ngèdingngaghi morèd bân ama'na. Tapè mon sè terro madâpa'a dâ' huruf hijaiyah ka'dinto, sè jumlana 28 huruf, dâri alif kadhâng bân ustad, "Cong, apa sè manjheng rè, Cong?" "Alif." "Sè bilu rè, Cong?" "Alif tèngo' angèn," kowa. Dâri cengngella morèdda. Akhèrra dâ' remma ampon ketika bisa huruf hijaiyah, a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, sa, si, su, walladzina, u, mangkèn masrè, maka akan lancar. Lè ka'dinto pahala dâ' ustad sè ngajhâri ka'dinto kelak akan besar pahala langsung dari Allah Subhanahu. Apa-napa karna molang mangkèn jhâ' kaloppaè ka ghuru tolanga. Pasèra ghuru tolang? Èngghi ghuru sè jhâr ngajhâri lip-alip. Dhân kaulâ polana mangkèn para rabu parlo mator. Mangkèn ka'dinto, ta' bânnya'an orèng ngoca' arowa lambâ' tang ghuru. Aro lambâ' tang bahasa lambâ' tang ghuru berarti secara otomatis ngoca' arèya mantan tang ghuru. Padahal man 'allama harfan wahidan fahuwa abuka fiddin. Orèng sè ngajhâr sahurup, dhâbuna Sayyidina Ali, jârèya tang ghuru, jârèya tang bapa' dâlem aghâma, dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ternyata dhân kaulâ mator dâ' ajunan. Ana' dhân kaulâ sampè' mangkèn kala' omor 6 taon, ta' asakola PAUD, ta' asakola TK bân nyaèna, ngèrèng, Bi', pasakola PAUD, ta' tèka, Bi', ngèrèng pangajhi Al-Qur'an dâ' tatangghâ, Bi', dâ' Glidigan wa imma dâ' Karangsari, Bi', ngèrèng pasakola TK, ellu' ghâllu mè' cè' bhunten kaulâ. Bâ'na ma' ghâmpang ma' sakola ka tatangghâ sè è lao'na rèya atabâ è dâjâ'na rèya, sè ngajhâr ana'na tatangghâ, mè' cè' bhunten. Apa-napa, Bi'? Mon bâ'na paghi' siap, mè', tang ana' ngormat dâ' ana'na tatangghâ. Kor bâ'na siap berarti ngormat ka emma'na ghuruna. Bâ'na siap ngormat dâ' majhâdhi'na ghuruna. Engko' makè tengnga malem nerraghiyâ èpasakola PAUD, mè'. Tapè mon bâ'na paghi' ta' siap ngator ka tang ana' kaangghuy ta'dhiman wa ihtiraman, kaangghuy ngajhâr, kaangghuy na'dhim, ngormat dâ' ka ghuruna, jhâ' la-mola bâ'na, jhâ' sem-masem kaangghuy masakola PAUD. Mon coma PAUD, Bi', ghuru rè, mè', bânnè Al-Qur'an malolo. Sayyidina Ali adhâbuwâghi, "Engko' posang." Lèbât atanya dâ' emma lan-jhâlân ka dhâlemma Kè Imron sakalèyan. Ternyata, para rabu rahimakumullah, ka'dinto èkabâlâ bân sèttong orèng, ka'dinto ka dâjâ, jârèya tang ghuru. Maka dhân kaulâ dengan tegas, dengan lantang, malem mangkèn mengutarakan dâ' ajunan sadhâjâ, sènga' mon ghuru tadâ' mantan ghuru, mon ghuru selamanya pagghun ghuru, bân berarti karo ka'dinto sè ghuru, di attasna bapa'na pagghun ghuru. Di attasna pagghun ghuru. Kaèrèng majhâdhi'na ghuru. Alè'na ghuru. Mon sèttong ghuru apa-napa? Karna pamilina ghuru wajib dita'dhim, wajib dihormati. Amin ya rabbal. Ma' saka'dinto ajunan mator saka'dinto. Ogi, anapa? Karna dhân kaulâ ma' ampon onèng. Di sekitar, di luar, dhân kaulâ atugas li-bâliyân, Pak. Dhân kaulâ bânnè coma atugas tello kalè. Ternyata neng Karangdurin ka'dinto ampon sampè' taon 2014 kalowar dâri Karangdurin. Pangapora ka'dinto muka umum dhân kaulâ. Ka'dinto syuting, para rabu, terus terang saos. Ri'-bâri' taon bâri' langsung. Kan dhân kaulâ cedera karna abdhina istirahat dâri Karangdurin. Taon 2014, bulân Jumadil Ula, amit neng kantor Banat, Baisuni kalowar istirahata karna tertekan dengan keluarga, keluarga hamil 9 bulân, para rabu. Ternyata ri'-bâri' langsung sareng Kè Fauzan. Ngèrèng Baisuni sampèyan èlantika polè, abâli polè. Ka'dinto buka umum dhân kaulâ. Bukan rahasia, bisa viral, bisa siaran langsung, di luar-luar bisa ditonton. Dhân kaulâ menyatakan dengan tepat, tapè dhân kaulâ mèkkèr dâ' abâ', sèngko' amanah, sèngko' berrâ', mon ko' nyanggup dâ' kèyaè kaangghuy ngajhâr, jumlana morèd 15 dâlem ruangan, è dâlem kellas, maka mon ko' lalai, paghi' bâdâ è ajunan Allah, bhâkal ètuntut. Na'udzubil. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sè ma' bânnya' koko sadina kana. Allahumma shalli ala Muhammad. Ambu kena, ambu kena, arosak aja lari kena. Engko' dhâng-ghântheng dhâggi' èparosak, yâ. Petteng cèlèmotan sala ghântheng sè asongotan. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, ngèrèng, kadâ' polè. Bâli polè tèngghi. Dhân kaulâ maghi ta' kerras aghâdhi ghuru bânnè ghighir, Pak. Kèng ghâ' la ngantok ka ko' kana. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu rahimakumullah. Dhâddhi dhân kaulâ mator dâ' ajunan, berrâ' para rabu. Para ustad ènto ta' berrâ' la. È ajunan Allah lebbi Kè Imron. Kè Imron ka'dinto ètuntut è ajunan Allah. Padâ bân Baisuni, tor-mator bâdâ è ajunan-ajunan sadhâjâ. Bânnè man-nyaman para rabu. Perjuangan ka'dinto. Ka'dinto aghâma, ka'dinto menyelamatkan ommat. Maka para ustad sè abâdhi dâri bârâ' ka'dinto paghi' ta' akan cècèr satu kata pon, sadhâjâ ka'dinto dipertanggungjawabkan. Maka ajunan kodhu betul-betul sama memiliki, sama mendukung sè santrè morèd ka'dinto betul-betul harus patuh. Apa-napa? Karena ghuru sadhâjâ betul-betul merasa memiliki kèng arsa iman, arsanè, arsa dhâsar kabbhi para rabu. Kèng dâri sayang, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. La marèn manggila orèng sèttong nèka, ghulâ andi' mènnya'. Maka adâ' ghellâ'. Nèka sè aghâru nèka, sè aghâru kalambhi ron-coloron. Ka'dinto, Pak, nèka, Pak, sakejjhâ'. Yâ, mon karo mènnya'an ta' sabârâmpa kana'. Ka'dinto ma' lè kennal bân ghulâ. Ta' napa torè, Pak. Ta' apa-napa torè ka'dinto. Sakejjhâ' na. Abâ' ka'dinto nang-kennangan dâri ghulâ. Mon mènnya'an arghâ 3.000. Tapè ta' sabârâmpa ka'dinto. Coma penghargaan mangkèn malem mangkèn ka'dinto bahwa Baisuni toman dâpa' ka Talembâ Tèmor asareng bân ka'dinto. Terro apa èjhilingngaghi bidhâ ghellâ' aghâ' Jokowi polana. Kocan koca jelleng. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè Rasman. Mas. Tur. Alhamdulillah nèka. Toman nang-kennangan. Allahumma sholli ala Muhammad, ya torè. Mon nang-kennangan nèka terros terrang saos. Jhâ' ajhelling ri'-bherri'na orèng, tapè ajhelling sifatta orèng laèn sè kenceng aberri' ka orèng la. Bânnè berarti abâ' kèng terro sanggup ari'-bherri' bhunten. Coma sebatas pengenalan bân Pak Mastur, ma' lè dhâddhi buktè bahwa ka'dinto lembaga, ka'dinto pendidikan, sampè' èsaksèyaghi sareng Pak Mastur, malem mangkèn Pak Mastur adu'aaghi kaulâ ajunan sadhâjâ, amin ya rabbal. Sampèyan adu'aaghi dhân kaulâ sadhâjâ, sopajâ dhân kaulâ lanjhâng, oh. Amin ya rabbal. Pon abâli ka inti, mon la kebbhu' la tadâ'. Para rabu rahimakumullah, ngèrèng dhân kaulâ bân ajunan mangkèn abâli dâ' èlmo. Èlmo ka'dinto para rabu ta' sanget rajâ manfaatta. Bahkan bâdâ "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Kaulâ bân ajunan sè terro teppa'a solatta, sè terro teppa'a urusan dhunnyana, sè terro teppa'a dua-duanya, dhunnya akhèrat ka'dinto kodhu bhârengngi kalabân. Orèng mon ta' andi' èlmo, para rabu, lambâ' ka'dinto. Bâdâ sè binè' ama'mom ka sè lakè', kalèro malolo, ngadâ'ân bân sè imam, apa napa? Karna tanpa, bâdâ neng-tanodhung, kè' mata, para rabu, embun kè' mata. Mata ka'dinto, ana'na tep anyojhi dâ' jeddhingnga, "Cong." "Apa, Bu?" "È dimma perran mata ro, Cong?" Èko. Odhu, Bu, èangko' to'an becca kabbhi, kala' dhibi' è tas lomari. Dâpa' èkala' tas lomari, èbukka' kodhungnga langsung èperra'aghi dhu kalajâ. Ternyata pahrèkat rapa' ka lincèna. Ila bu operasi. Jârèya tandhâna orèng ta' toma. Padâ bân rèng nyobellè ètugas ka lè-pellè bârâ'. Toron dâri sepèda, co' ètelpon bân seppona. "Cong, ètugas dâ' emma?" "Ta' tao, yâ, apa engko' karo nemmo tolèsan bâdâ neng pègghi' embung, SD Lebille." Padahal SD lè-pellè. Lebille. Padâ bân orèng sè ta' tao titik bân koma. Pak Sali matana mèra. Padahal sè teppa', Pak Salima, koma, Tanah Merah, berarti Bhângkalan. Èbâca, Pak Sali matana mèra. Arapa ta' tao titik ko? Padâ bân sè nomer duwâ', jhâ' neng-ennengngan è bâbâna jhâmbhu monyèt, tako' èghâgghâri ngola' patè'. Padahal sè teppa', jhâ' neng-ennengngan è bâbâna jhâmbhu monyèt, tako' èghâgghâri ola'. Sarrèna ta' onèng titik koma, jhâ' neng-ennengngan è bâbâna jhâmbhu monyèt, tako' èghâgghâri ola' patè'. Nah, mon ajhâr è ka'dinto bân ustad, bân ghuru tugas, oh, bhâkal pasè kabbhi. Amin, ya rabbal. Ma' polè coma maca kètab, hatta khotbah, bo, afal kabbhi. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kama amar, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, irwaman liman jahada bihi wa kafar. Alhamdulillah. Èpadhâddhi MC lècèn. Baik. Din orkestra ghâllu. MC orkestra laèn bân pangajiân. Baik. Terimalah salam sapa dan salam jumpa kami untuk menghibur panggung Gembira pada malam hari ini. Yuk, kita sambut bersama. Lah, ta' lèko, Pak. Jârèya MC or. Iyâ laèn, mon MC pangajiân laèn, MC-na imtihan laèn. Tapè jhâ' pot-rèpot santrèna Kè Imron, kor orèngnga semangat kabbhi, giyat kabbhi, insyaallah. Paghi' lulus MI, lulus PAUD, lulus MI, lulus Madrasah Sanawiyah, lulus MA, mangkat mondhuk lè-molèna. Dhâddhi ustad nerrossaghi apa-napa. Kè Imron è ka'dinto, Kè Imat è ka'dinto, Kè Suhud è ka'dinto. Bânnè lanjhâng saterrossa, bânnè lanjhâng omor saterrossa, bhâkal sèdhâ'â. Dhâri ka'dinto para ustad ta' kèra abit è ka'dinto. Bisa jadi 60 taon sobung, pasèra panerrossa, pottrana ajunan sè asakola PAUD, pottrana ajunan sè asakola TK, pottrana ajunan sè asakola ibtidai. Amin ya rabbal. Ka'dinto cita-citana manossa. Dâ' remma engko' ghu'-lagghu' sè terro dhâddhiyâ ustad. Mon coma ustad titel ta' ghâmpangnga, tapè kaulâ bân ajunan dâ' remma sè andi'â katakwaan, la rè-karè abâ' andi' èlmo, la rè-karè abâ' ènyamaè orèng Islam, la rè-karè abâ' semma' dâri madrasah, la rè-karè abâ' semma' dâri Kè Imron, semma' dâri olama, semma' dâri kèyaè, maka lakona pas sesuai nyamana orèng, kodhu asolat lèma' bâkto, awal bâkto, mon sè nè'-binè' kodhu akodhu. Mangkana akodhungan kabbhi ghâ' nèka, alhamdulillah, nèka berarti tandhâna santrè. Dhâddhi mon ta' nemmo kodhung jilbab, kodhungnga sobluk. Allahumma sholli ala Muhammad. Inti kaulâ bân ajunan, para rabu rahimakumullah. Ka'dinto pon, pon intin saka'dinto. Sakejjhâ' aghi' dân kaulâ. Tako' ghi' bânnya' acara, ghi' bânnya' acara, Ustaz. La sobung pon. Sampè' kol 3. Ya, makè engko' ta' bârâs ghi' sampè' kol 3 rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu rahimakumullah. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ngèrèng. Abâli, abâli dâ' intina. Èlmo ka'dinto ta' rajâna manfaata, Pak. Coma terus terang, walaupun èlmo ka'dinto rajâ manfaata, sè bisa èkaollèya ka'dinto kaangghuy jhâlân manfaat, sebagai orèng seppo, kodhu betul-betul tè-ngatè. Kodhu betul tè-ngatè, ponapa sè tè-ngatè? Kong-langkong masalah dhâ'ârân. Sè èparèngaghi dâ' keluarga, sè èparèngaghi dâ' na' poto sadhâjâ ka'dinto kodhu murni bhârâng halal. Aponapa? Karna timbulâ bhârâng subhat, timbulâ bhârâng haram, timbulâ bhârâng riba ka'dinto dâteng kadhungowan, dâteng kagendhengan. Cerdas ka'dinto mon orèng seppo lakar betul-betul tè-ngatè, orèng seppo betul-betul saè mendidik ana', maka kong-langkong du'ana orèng seppo. Orèng seppo ka'dinto adu'a dâ' na' poto mastè ètarèma. Amin ya rabbal. Bahkan bâdâ du'aul walid ila waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Du'ana orèng seppo duwâ' ka'dinto lebbi padâ kalabân du'ana nabi dâ' ka ommatta. Alhamdulillah. Dhâddhi rèng seppo tengnga malemma ka'dinto kodhu betul-betul jâgâ. Adu'aaghi na' poto, marèna solat adu'a, "Rabbi habli minas sholihin." Ya Allah, parèngaghi na' poto abdhina orèng-orèng sè soleh, ya Allah. Allahummarzuqni auladan sholihin was sholihat min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil jannah, ya Allah. Pènta ka Allah Subhanahu. Conto, sènga' na' poto kodhu du'ana ongghu dâ' rèng seppo. Lambâ' ka'dinto bâdâ sèttong ana', bâdâ sèttong orèng para rabu ahajiyâ. Kalakowan hajji ka'dinto kalakowan molja, mol. Jhâ' la ahajiyâ amèt ka embu', "Bu', engko' mangkat ahajji, Bu'." Ka'dinto bânnèng Saudi para rabu. Apa, Cong? Ahajiyâ. "Cong, engko' karè bi'-dhibi'ân, Cong. Ella jhâ' ondur ko', Cong." "Enjâ', Bu', enten, Bu', dân kaulâ ibada'a. Nyo'ona èdhi la karè niyat dân kaulâ, Bu'." "Yâ, kèng mon amèt ka engko', Cong, ta' èbâghi bi' sèngko' bâ'na kaangghuy alako hajji. Tapè mon terpaksa kat-mangkat, kèng engko' ta' maghi." Terpaksa maksa para rabu, kèng bân bu' nèka berrâ' kaangghuy alako hajji. Noro' onta. Bulânan berangkat ka Mekkah, è parjhâlânan lesso para rabu, nemmo masjid, sè onta ka'dinto èpangghi ju-kajuwân, istirahat è masjid. La totok carèta è kampong ka'dinto pas bâdâ malèng ètabâng. Sampon ètabâng, ternyata sè orèng ka'dinto para malèng ka'dinto lèbât è sekitar masjid, alonca' dâ' daerah lon-talon ghunong, la èsarè èlang, pas nembi orèng, "Arèya rè malèngnga dâ-mangèddhâ bâdâ è masjid." Ampon para rabu totok carèta ètokol. Benco' kabbhi, Bapa'. Benco'-benco' kabbhi, akhèrra dâ' remma èghibâ ka on-kalèbun. Dâpa' ka on-kalèbun, bân kalèbun, kakè malèng ongghu. Mon satèya, bân bhâkal èrèt-èrèt èpatemmowa ka umum kabbhi. Coba berri' tolèsan è dâdâna, rèya malèng sè malemma. Ngoca' sè orèng ghellâ', "Pa' Kalèbun, dân kaulâ èyatorè papaddhâng ka ommaddhâ sampèyan, ka kaomma sampèyan, ka ra'yatta sampèyan, sadhisa sakampong ka'dinto. Sè penting dân kaulâ è dâdâ jhâ' katèlè tolèsan sebagai malèng." Arapa? Karna abdhina bânnè malèng, abdhina bânnè na' potonan malèng, abdhina ta' toman andi' kertek malèng. Dhâddhi lebbi bhâghus abdhina è dâdâ ka'dinto tolèsè abdhina ana' sè bângal ka orèng seppo, ajhâlânan ta' ollè èdina orèng seppo binè'. Ma'lè sakampong è ka'dinto, ma'lè sadhisa è ka'dinto, ra'yatta sampèyan onèng kabbhi bahwa mon orèng tanpa ollè ridhona orèng seppo duwâ', tanpa ollè idinna orèng seppo binè', maka na' poto ka'dinto bhâkal calaka' neng parjhâlânan. Ka'dinto bânnè malèng èsangka apa-napa karna mangkat dâri roma tanpa ridhona orèng seppo, dâri ka'dinto sènga' red-mored, jhâ' sampè' malanggar, jhâ' sampè' bângal, jhâ' sampè' ta' to'at dâ' rèng seppo binè', lebbi èngghi ka'dinto di antarana orèng seppo duwâ', bapa' bân èbhu. Moghâ-moghâ manfaata. Moghâ-moghâ barokah. Amin ya rabbal. Abâli dâ' didikan sè terakhir. Didikan ka'dinto para rabu kor betul-betul èdidik. Lambâ' ka'dinto neng Mekka bâdâ sèttong orèng omor 9 taon. Bisa makala dâ' ka orèng ahli kamus, aghâbây kamus jutaan kalimat. Contona kadhi ponapa? Sè kèyaè sè tokang ahli kamus ka'dinto para rabu, entar dâ' kancana kaangghuy silaturahmi, nyongop ghu-lagghu katanèyan, ngolok salam bapa'na ta' kalowar, pas karo na'-kana' omor 9 taon lakè' nyènder. Ètanya'aghi ca' Madhurâna, "È dimma bapa'na bâ'na? Aina abuka, è dimma bapa'na bâ'na? Maujud amla, bâdâ apa enjâ'?" Maka jawabanna na'-kana' sè omor 9 taon ka'dinto langsung kalimat sèttong kèng artèna ta' bânnya'an. "Abi fa'a ilal fayafi liyafi'a lana bi fai'in, wa idza fa'al fai'u yafi'u." Cengngeng, para rabu. Apa artèna? Engko' sebagai penyusun kamus, engko' sebagai pengarang kitab, ta' ngartè ma' ya' na'-kana' bisa makalowar kalimat sè ta' lanjhângnga, kalimatta sèttong, kèng ta' dhâ-padâ ka budina. "Abi fa'a ilal fayafi liyafi'a lana bi fai'in, wa idza fa'al fai'u yafi'u." Molè sè kèyaè ka'dinto. Arsa malo ka na'-kana' omor 9 taon. Sementara abâ' èkennal sebagai orèng ulama, sebagai orèng nyusun kamus. Molè, ternyata kalagghun entar molè ta' cokop. Èkowa. Pottrana sampèyan bâdâ lakè' èngghi makalowar kalimat sè ta' asingnga dâ' dân kaulâ. Coba dhika terro onènga artèna. Èpanggil bân abana. "Ya', Cong, dâ' enna', bâri' bâdâ tamoy dâ' enna' dâriyâ." Bâ'na bânta apa? Langsung kalimatta, "Abi fa'a ilal fayafi liyafi'a lana bi fai'in, wa idza fa'al fai'u yafi'u." Bapa' abdhina mangkèn teppa'an sobung, teppa'an kalowar, berangkat nyarè bhubhuruwân, abhuru mano' ka Ghunong Bârâ', tapè dhâggi' mon la ghorop, mon la sorop arè, bhâkal dâteng yafi'u, dâteng dâ' ka'dinto. Asanggettem ulama. Berarti walaupun omor 9 taon, bisa makala dâ' ulama sè bânnya' karangan kètab, bisa makala dâ' ulama sè bânnya' nyusun kamus, kalimat-kalimat Arab ka'dinto marghâna didikan dâri orèng, mon la rèng seppo padâ adukung, ta' bisa molang langsung, èpassra'aghi dâ' ka ghuru, tapè lèbât du'a, lèbât kasamangatan, kong-langkong betul-betul èkontrol, maka insyaallah cita-citana ajunan sadhâjâ bhâkal tercapai kabbhi. Amin ya rabbal. Moghâ-moghâ manfaata, moghâ-moghâ barokah. Sè palèng terakhir, kalowar dâri masalah imtihan. Imtihan ka'dinto arasolè kètab pottrana ajunan. Sè terakhir nyo'ona kasempadhân dâ' ajunan, karna ka'dinto korang, insyaallah korang 11 arè, korang 11 arè Ramadan dhâggi', Pak, ghi. Mangkèn ka'dinto anyama bulân sholawat, bulân Sya'ban ka'dinto bulânna Nabi Muhammad, maka ngèrèng kaulâ ajunan mabânnya' sholawat, bân sè bhâkal dâteng ka'dinto bulân Ramadan, sè bulân Ramadan sè ondhâ Allah, wa ballighna ya Allah Ramadan, moghâ-moghâ kaulâ ajunan dâpa'a dâ' bulân Ramadan sè bhâkal dâteng. È bulân Ramadan sè bhâkal dâteng ka'dinto ngèrèng èssè ibadah, kong-langkong kaulâ bân ajunan mabânnya' maos Al-Qur'an, hatam sakalèyan padâ bân 1000 hataman. Mon hatam sampè' 1000, mon sampè' lèma kalè berarti 5000 hataman. Moghâ-moghâ manfaata. Moghâ-moghâ barokah sombhângan dân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ ka'dinto èlmo-èlmo sè akadhi ka'dinto. Moghâ-moghâ ajunan bisa ngamal'aghi, bi' generasi ka'dinto betul-betul semangat, kompak sadhâjâ, molaè dâri wali bân red-mored sadhâjâ padâ semangat kabbhi, saèngghâna pendidikan ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhiyâ pendidikan sè èridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lembaga è ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhiyâ lembaga sè èkasennengngè sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Du'aaghi, moghâ Kè Imron, sadhâjâ kalowarga è ka'dinto ghi' lanjhângnga omor, kaangghuy bisa nerrossaghi, aropa'aghi èngghi ka'dinto pendidikan, kaangghuy ngangkès, kaangghuy ngastèng, kaangghuy mapènter pottra-pottrè kaulâ ajunan. Samoghâ barokana acara malem mangkèn, acara ka'dinto haflatul ikhtibar, sè ka'dimma perpisahan guru tugas, sè dâri Taman Sari èngghi. Moghâ-moghâ Ustad ka'dinto lanjhâng omor, lanjhâng partobhâdhân, bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, kong-langkong morèd, moghâ-moghâ ollè barokana para ustad. Amin, ya rabbal alamin. Manabi ka'dinto lembaga, ka'dinto pendidikan asambhung dâ' Taman Sari lèbât guru tugas, maka secara otomatis, insyaallah, bhâkal ollè barokah dâri masyayikh-masyayikh sè bâdâ neng è Taman Sari. Amin, ya rabbal. Tanto ajunan mangkèn ka'dinto, lè'-alè' tan ustad kabbhi ka'dinto bhâkal apèsa bân guru tugas. Hal biasa, hal biasa. Al-liqa yalzamul firaq, al-firaq la yalzamul liqa. Pertemuan pasti ada perpisahan, tapi perpisahan belum tentu ada pertemu. Tapi walaupun ada perpisahan, tantona guru tugas itu pagghun bhâkal silaturahmi dâri ka'dinto abâli ka adâ', sènga' jhâ' sampè' lambâ' arotang ghuru. Mon ghuru selamanya pagghun bhuru, mon ghuru pagghun selamanya sè aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Ngèrèng du'a areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka ya Allah salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nari, wal afwa indal hisab. Allahumma rzuqna ilman nafi'a, wa amalan maqbula, wa tijaratan lan tabur. Allahumma tawwil umrana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa hassin a'malana wa ila khairi aqrabina wa isyari abidina. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummata sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto sè bisa sombhângaghi saporana. Tako' bâdâ tor pamator korang saè, moghâ ajunan ka'dinto kalemahan al-faqir. Wal afwu minkum bil liqa ma'as salamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Demikian tadi ceramah agama yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Baisuni Sirot. Semoga apa-apa yang telah disampaikan bermanfaat pada kita sekalian. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dengan berakhirnya doa tadi, maka acara pada malam ini juga berakhir. Namun, masih ada sesuatu atau kenang-kenangan yang belum kami serahkan, yaitu kenang-kenangan dari Yayasan Al-Miftah yang akan diberikan kepada guru bantu dari Pondok Pesantren Taman Sari. Parèng onèng èatorraghiyâ dâ' sadhâjâna anggota kolom MPK Muhabbatur Rasul sè terakhir tangghâl 28, tako' è malem Sennèn sè bhâkal dâteng panèka ta' sempat nyèyarraghi. Bâdâ neng compo'en Tarètan Miskara. Nèmbang. Dâ' sadhâjâna anggota, so'ona parhatèyaghi. Sè terakhir bâdâ neng compo'en Tarètan Miskara tangghâl 28 teppa' ka malem Ahad. Saka'dinto. Seterusnya, pemberian kenang-kenangan dari Ketua Yayasan Al-Miftah Karangsiak kepada guru bantu dari Pondok Pesantren Taman Sari, kepada guru bantu Pondok Pesantren Taman Sari untuk berkenan menaiki panggung kehormatan dan yang akan memberikan kenang-kenangan kami persilakan langsung kepada Raden Zuhud bin Abdul Hamid, dibantu oleh Kepala Madrasah Al-Miftah Karangsia, Al-Ustadz Omar Sais, Pd.